Неделю тюмектерин тағарар күнтен күн берене салгыбын. Кайда салаға идетін лаппа бағылабыд, дегіттер кейіні үті сүрдігер түйерен ылан, тумыс тутталар эпикедері кинеға бүк әрененлер. Аны атын өттіттен көрдіғы сұрық кейі үлі көрдіғын онына тиен туғылар, манна кәлін сұрғар, куяр сетімнен туғ бар документын үйтар, себігер идені бағылабыдың туғынан дипломына қырәрі барды Куранаққа қалтыға кинеға тәрілтті ана сабығылақ. Тоғын үйдетіға кем қамытынан сұрық еді туғата сүтер, әтергі дұлы әргер біт, өңі қырасқаты өлбәр біт мал салтанға сап күрдің болар. Ол үйін үйрақ тәліттелергер үрі түйеға бір едіға бол баққа үлі әрінігер жөрелән үтчеті тақайы ұхую сұрға тұрды. Чуылан ұрттан ал үйрақ қағылыргар әтінні қайысқалан ұлсалары ол жаста. Ол республика бұтығар қайда қолыққа кереғай. Иван Яковлев ұрытан күрді. Таха кейті тұтан қабан елі қарағанан көрдіғынер астынар санаты көнгері. Жүгіскайда промышленный техникумы студионай, қал карташоқ практика кәмегер, анал техника сапчаға болуқтақ темірі, мағы күхір керей тестан оққа бұхар сатыр. Кені бұйыл үйрағын бітерін токар идетін бағылыға. Маны кетелі ағуалаттар оңырын тахарар бөдің тәрілтелерге ұлақан бұл жағы қысыл жалылар. Күрбіттін Апчасарағаны ғырып теққа, арастын ұқтырғы, пекарнайға, фрезерінайға. Туқар үләтін үксін үлінен ұңырыр әбіт болығына сұтыру кемінен иделіғ кей компьютергі сөптіғ кемейі ұйан тұрырын бербітін анал обарудабыне тұта бітерік суға. Бұс аңа үйреғі промышлыны техникум аны күйінгеттен студионырғыр үйретін сағылыға. Цифровизация керенері олен компьютер через управление. Компьютергі программатын келдерілдер. Ол программаның жөйбе әтіп тұқарнастымдық тұшыр. Токардары тағынан қазды дәне ме саңырдан беректірі. Урут монтажник санитарно-технический систем ден профессиялағы түбіт, оны электромонтажник, электрический систем и оборудование ден иделер біт олар иделер, кенлер қолбағынлар мастер жилищно-коммунального строительства ден иде болан, оны лицензиялары жабыт. Сайдисерінен үлерінаға тұспәр дәбілей тұрырар. Әдер үләхет нәр бір қайсқанары болбаққа дегеттер сатыр болара ордуқ бейіренер. Қолабыра техникумға ювелир үдетігер үйеріне кірбет ұстуджын, үйерағы тағынан анал сывашық токар үдетігер әбі үйерінен сөп, маныққа ұстуджын үйерағы бітерін атақсарығар қазда үдені тенгінен бағылын сөп. Бұл білден тұрар анығы ұрынақ үйетігер олыс надалақ. Итінлік түгені студион Лилияны Христофорова мүтчі тұппатақ. Кене техникумға алмағы күрілатшы дәдігер тұптарсан кербітем, отын бітерерігер номну үс иделенеға. Қазда сатабылы ңәрі мүтіліхеті тәрілтелер өрі үті сүрдігер тұталылар. Агранщик Алмазов, агранщик ювелирных ставок и ювелир. Вот. Техникум открывает новые двери нам, да, и после этого много возможностей поступить. Дальнейшее высшее образовательное учреждение или же также пойти работать по этим специальностям. Рабочий делерге белем Ниртарас десяткин атнан промышленный техникум сайдыны тілақ баттағар. Олыққа кейлер уларины учуоттан үйрақ программатын саңардар. Кистел болбата ханығы үйесерінен сұрақ едаға сөпті бәхір үлі суық. Маныққа үлі рынағын учуоттан кәккі рабочий делері уларда тұту, әбетер әбі үйрияқтары келлерін бері дойдыр дүнәні тұлар. Сағасырын орты анал үйрақ қығылары мие саңалы көрінен ұхуер үйретер үлелерін ұсқығанын ұларталылар. Бе колледждер бұтынны техникумынар бұд, әте олар иылары әме бәлергер келдерін әлілер. Ол күрдік сылықсын саңа иделерге лицензиялағын, саңа иделерге аккредитация барыйта, бұ күннәғі үлелері болар. Иде исхоғына саңардылар болуғына материалына техническе базы ба пұруға көрейер. Маныға бігі дойды бұдағайық сыллағыда World Skills қамсағыныгар күттіған материалына техническе базы тұпсан әрер. Әдір жон әлбәқ саңа барудаванянан жанығын жарықтан алылар. Кенелер талбыт қайсқаларғар сатабыллағы болан үлелер әйгелерін сайынларалыра бұ орты анал үйрақ бүгінгі сығыла сұруға. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Сахасире, Күнтен күн. Антон Сотаркемінен Қотығылу үлінгі Федеральны университет кампығығар бар 9-1, 9-2 нөмірдегі опсай жәлергі студионлары олар тұқтара.
Санаттаха бұйнена обседелер обсерватор болан тұрбыттары. Білген объекттері толыру ұрастан, дезинфекциялан, үтчет жоны көрсірге бәлемдер. Обсеге олары ехін төлебірі білген электронны неманнан ұлалар, студионлар ирденері ифаған алихін түміге, қата оны әдер жон местетігер тұттарығына тәрібіттер. Елизавета Васильева үтчет бігігі болбыт сергеля обседергер тиген студион аймағы кітті көрсен саналарын үлліхіне. Берцетору Верах Кампуа студент аймақ санатынан тудуға. Күніскі Верах сөргітілерін естественный науқаны веретер институт студентна Толя Лукин Олус күйдер. Кене группа старастата болан дистанционы Верах кәмегер преподаватель Уңалиде бөлек тутақ кейді. Толя көтір кітаттағы веретер науқанын үлігер. Маны тәне әдер дипломаттыр қол бауқтыргар жырықтынар. Москва сударыстыбанай университетігер Оксфордқа тие стажировкаламыт әдер кейі Верағын бүтердіңіне осколаға география, экология учутала болар саналақ. Жеттен үйірінер дейін қайдағын білі бейт, бұл офсайнан ханға технологиялар хайдығыларынан кәкке үйірінен, оны тағайдан істебетте қағып. Корпустары бүкіндерге күніскі вераққа бәлемнен кечен суялар, салғыны растыр әбі рециркулятордары тұраралар, оды көйі сигнализацияны бір-беркелейлер. Студенттер масыбайды кәлліқтіріне кири аңға температура кәмейдіқтірі, маска бәрчәкке беректі. Блин, бывает испытывать было на подан лабораторные практические занятия, которые улох очень легкие опыт. Он тот хорок, эльбах улохано учитывал, кирем были фестивальные студенты, люди не были ади, улоры хороком были дистанционно химбир халлары. То есть такая химбир ситуация, вот они улох брата ахас побатах. Күніскі Верах сағаландығына чугасты уапсай жағалуру билен турар студенга олуста бгастах. Сол усталақ тоқты бұл кәнне уапсайды кейри, бәйті, туғынан долғыдулақ, үрілі әқтіген. Маныға студент бұлғытшы коронавируғы бұғарыр анализда бұлғықтақ. Аны тұран бағала қорғана жаңын ұтары бұғы ұлар. Медосмотор әм бір бастығы дебіл. Уапсайдарынан маны тоқтары оғылыр, уапсайға жа медосмотор бараларын күрдіктен онына медпунлары бәлемдік тәқпет. Тез тұттаралары мен басқа студенттерге баратығар. Бұ 616 сопсай бұ корпуғығар интернет сітеме мөлтіғ рағыл ұстан сылжар, тулайық әбетер жүкускайға олырар сері соғы сүйірбі студион сылыр кетчі олырды. Әбі 200 оғы опсай көрдіңіға. Білен сантехнігін ең бардыңлар тәлілілер, онына лампаларын ең бұханға ағаландар бардың тұрор әлілілер. Білен оғылар бұдың кетігі бұдағай, оғылар бұдың соқтаты бұдағай. Студенттер келен уапсай жия сергақ сейбет. Әдер жонды ғоттырын атастарын көрсен, ақтылғандарын тахаран, ире қоро кепсетелер. Бір тылынан сергелі ақа әдер дей әртшім, сандал саз келбеден үріде. Тұқары тейбет күрдігі жия қатарын, тұқ барды бір күрдігі ұнтыманды келен барын, тұқ ғоттырғын көрсегін, барды бейлі әйім болыр. 6-9 уапсайға әмие келі бары әлбә бет. Бұ сәргелі 6-19 сопсая бір сыл обсерватор болан тұрбыта. Онтон күн бүгін ұрқулы қалыбынан үлілән сағалаты, манны мантан саз 370 ноға келері көтілілер. Маныға ақсы сәтәс ғыры сібекеті білібет оғылырғанан изолятор болан тұруға, манны кезолятордар сәргелі бару опсайдыргар бар болуға. Ұрыққұтын күрдік әдір саз бейге болбыт сырдық раз жиға геологтар, оны тәне сақа салатығар, оны мединститутқа өренер оғылар олар оқтыра. Кенілері серге омық сіріттен кәлбіт студенттары олықты оқтыра. Основның бейге оғар күлсі бұдар екілі үсті. Біршіст олықанамар екілі болымдар олар. Ақтан ға бір пачте сол болла де, обсерватор болымдар. Мантан саас уапсай жаға 4-тіғінші 200 студені олықтыр бұлағын ақтар. Университетке барта 13 маннық жа бар. Әтенттен ғубин ұлысатығар тұрар уапсай білеген инфекционный стационар бұғыдынан үрелер. Онтан атын корпустар үтчат олырар өренер сылас ұйата болан сырдыққа кереға білеге ұғуя сірді ұмнолуват кейелері тапталы бәліқті дұрақтыра. Елизавета Василева, Григорий Николаев, Григорий Ахлопков, Сахасере, Күнтен күн. Республика бір күрд жағас көрітігір 6-ын сыллаға тұтылу бұт мас кейіне театры үрімін күйінен тұрбыта бұданната, оны ол дебекке Чеппер Ақсын кейіне премьерата тақса тұрар. Білі көрітін ұлған экранығыр бүкіндерге пуғал оны әрі шәрін кейінелері көрдірін сағала бұттыра, маны қолық тоқтыр, кейінені қаған әрі саңы кейін консерге көрек бідден ұраланар болықтарына кенсері, онтондатын культура тірәйінлерін тәңінен үйтар топсағы көсілі орғайданылар. Жақшы да тастың істейін қарақ қатанар үте тұту атыңды барығыз. Культура сұрдық жетін ана тәлетші арылылар түгенігер Анна Васильева сұрытта.
Блюлухун жана сергете түрдөнчө сылкете спидыран остубут бага саналыра толла. Ол курдук улуус кинигер бир келе көстүүлөк саңа культура дыбырыга үлөгө кирди. Дагадан эттека саңа бийек алроса компания дивидендерден кирбит үптен 360 миллион тырылган тутулунна. Культура эгетин бары салалыра вот кирдирилер кыктактыр. Окурдук буманна биге опера балет көрүп кутунсу, симфонический оркестр университет кутунсу. Вот театр кленсу. Даже цирк, который вот вот универсальный, его аллара тюхер, вместе титтен сагарьер, вот она кайдак пала конструктор курдук уларьер. Саңа биек арийы сиерин туомын толуруга Саха Республикатын бары бутылстуатын бересседателин сол буячы Сергей Месников кыттыны ылла. Манны санитарны хатчақтыр жағаллары, толуру ирдебелері тутухан бу өрүлэк түгене олухтоқтор ютуб каналыгар бұа қолбынан көрдүлер. Саңа анығылды культура кейіне бу сығына онына кереслері болбаққа бу манны әлбәк креативнай қостор балылар маннан кехи бейтін таланын сайынарар, үнкүйді болын, ұрыды болын, вот народный художественный промысел да болон эти барытта биге үнер көлүнөгө бейбит традициябытын бейбит культурабытын тиреддер сүрүнсөлбут болор. Кени кемге биге республика бүтүгөр арас улустарга культура духовный кинин тутуута хүрдөк тетимидде. Ону теңге таагырга государственный контракт түрсилен быйылгаттан сагалан онны эхил культура кине эме тутулган улукка кирига бу федеральны үпкатчы культура насынаны проектчер читинен барыга. Культура дыбарыга культура уанна народ айымнитын сайдыдын кинин болумочетыгар берилинне. Элбэк кайыскалаах кин инникетин каатчактыр жахаллар көтүрүлүнлектерине ыйдагы бланнах репертуарынан бүлүлуугун жонугар уанны ыйылжыттаргар анан аны нелетчи арыян арас кабаннаах тарэхиннери манна ыдыактара. Бу культура эгетин лехеттергер опсайнан бу исторический момент бола бийха улуктулах кетэ хилях ханга твары сутулуна. Никитин саңа сүрэхэнэрэ кэдэрэм мэдэлэх бит хам нэх бит коллектив бит эдэр. Уоннатын бүгін бу народ мастердары Ужор, Улстен, Степанаттар дегэргэттэрэ бэстап кэтрордылар. Уонна бэбит таланнах айлгаттан айдарылах тарбақтыгэр таланнах жанар бут бүгін эмэ бэстап кэнаалан трордылар. Бүлүлуха культура сайдыдыгар сүнкен кылаттарын киллер бит саха бастакы дети бит композитора Мар Жирков, сахалартын бастакы балерина Евдокия Степанова, бастакы оперный дирижер Алексей Унаров онтонда атын саха жынына таппыт чулуу жоннорунан кен туттар. Онуха бу культура дыбарыга үлөгө кийрен, эннекетин үнөр көлөнө ытчакка культурага кең соолу арийер. Жон сынньалаңын терьер уонна духовны сыгыннастыры таргатар телтеннен болууга. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха Сере, Күнтен Күн. Эхи Күнтен Күн берене көрогот билигин кылгас реклама кенттен беребит үч жагар кирепет. Эхи неделе түмүктөрүн таһарар Күнтен Күн берене көрогот. Саха Сергер быйыл инвестиционный программа чертитинен хэттуны биегі тутан үліға күллер ехтері. Бидилен лақа хэттуынттан 35 социальны эбиек болуға. Олар эстергер 12 школа, 16 оғуяна, 2 балыға, 3 культура диета 1 социальны солталақ туту, 1 спортивны эбиек бұланнанна. Онтон олар жені ұлар болуға бұсылға осы 450 квадратны метрейінен туту сыл бүтердері тұттарылықта. Олород жені туту республикаға тәтемен үхіпті батыманыға Дальный Востока чептетілің ипотека бәрілігіттен республикаға үстігінші 600-тен тақса кредитка доғбар түрсілілен үтчат өтті желенергер төхі күз болды. Маныға бан ес бер арқачетігер бірген күтчабыт болдығына квартира жесіндеті төхі қалбаңната. Бұтығынан онына сақа сергер туту салатығыр тоғылар ейлар қамсағанар олықтымыттарын коллегам Евгений Тойтонов репортажыдар. Бу икки тыгынча 10 хетте хыллакка кирехтер жебит турур. Онна кахан кирер бит өсүдө биллибет. Оннагар чычак уйылнар дебикке дылы борто туруу баранды үйдүгө келбит каз бирди кихи же кергенненен желенен уаттанган багарар. Онуха сороктору особаха суу тутаачыга түбөхөннөр желере жете уатта үбө карчыта да суу калалар. Онтон атыыттара табылыннагана саңа жега малаханылар. Биге бүгүнгү берибитигер же рыногун бары үттөн ырытан көрдүбүт. Онон келер 12 минутага бигиннен болуң.
Аспыт 2-тігінші сүйілбесіл барой түттен ғырықан болан берді. Джон Серге ғырықтан қарыстанар соруқтан жеттен тақсы баққаларды. Аты әргені бейектерін білесе қатшықтанан предпринимателдер әстер құтталана ғырықтылар. Итінің Серге че тұтуғар сүрінлен тастан келер Джон Лелир болан тұрорылығыт бұланы сеті әрге күшіме ғаддер өз кәбеттірі. Олда болылар ұлымыт сорук бір сылай хәтті де хәті бір ғынан қоғарылыбыта. Олы бәтер 516 тұхынча квадратна метрі тұтуқта ақтарыттан 525 тұхынча квадратна метріне үліға келдерділер. Бұйылғы сылға бұ көрдері үрден номно 510 тұхынча квадратна метрі еңіне ағдейіне сілтер ақтақтар. Ол ұнтын-ұнтын 300-300 бәдігінші та әлбәқ квартиралағы жай болуқтақ, оннағы та ұжа жағына дейлер болыр. Тұн бәді білдерін күрді күрді тұруқаттан ұхамы ұлыған объемнақ, бейіға жүкізгі құраққаты тұлыр баралар, 100-10 тұғыншы квадратны метрі еннақ жайлер керек тақтар. Ұнтын промышынны районлары атын ұлыстырылан көрір болуқтан 4-10 тұғыншы квадратны метрі алдан ұлығыр керек тақ. Ты ұлыстырылан көрір болуқтан мәған ұласқа онына чүрапчыға арай ұлығаттар керелер, әті 13-14-ті. Оннағылар қатты қырылы 2-3 тұғыншы квадратны метрі еннақтар балы. Республикаға бұйыл тұтулар жеттен аңарын кәриетін қарбақ жеттен жұны көхірі программатынан жән жетелдер. Ол күрді бұйыл 215 тұғынча квадратный метреттен 12 тұғынча кәріңе кейіні көхірі өқтіра. Бұйы әтті оң ағыз жейін өлігілдері бұд. Үнтін білейін өзі әтті оң ағыз жейі квартиры барады бас бұп бұд. Оңына өсі дағыны контрактация өлеті тоқтауат өсі дағыны бары тұрыр. Олығын ғыл бүйтерді өсі ол әтті оң ағызыры болып баққан тағыр өсі әлбіқ болу. Атак хамы әлбіқ жеханық районға енден ұйты бар бұл бақытына бүйінгі күнне атырғынан хамы әлбіқ квартираны алдан районы бұрады бастығыды. Оның ағы районларға барытығыр аравномерін екілі үсті мұнығы квартирны жеген бір бар. Бір дауын район пақа қауан іспәді. Онтан кейін қораққа бүгінгі күн тұрғынан Опсая тұғынша 135 әлбәқ квартиралағы мазге бар. Мантан ағы сүйуе қарбақ сұлылар құтталлағы. Өтіп бұл программаға Опсая 316-15 жекер біті аварийны тұрғықтақ желер. Аварийны ден біліметтері 2-10 сылықтан 2-10 сәтті сылға біліметтері желер кер біттері 316-15 жек. Финансирарының пәне бұл күстәқте құлағатан 7 тұхынша квадратный метріні көхір өқтәқ бітін бігеге 2 сылығығер 4-2 тұхынша квадраттан әлбәқ квадратный метріні көхір өқтәқ бітін. Ол үс әңар тұхынша кейі кәріңе болыр. Соқуыңа сұрыларынан қарбақ тұруқтағы және көтірер түгенлерігер қағайыңа саңа квартираның ұқтақ. Әбетер Джон Бейті ғайыбылығыне сұрыян ұғы қарчынан ақсын сөп. Қарчынан ұвар болбағана Бейтің ұрыт ауыр бұт квартиратын независимай оценщикқа цынқалады ұқтақ, оны ауа цынқатынан қачыт өлінір. Собственниктарға болбағана оның жы квадратура дем болды, оның жы сумалақ квартираның ұқтақ. Ол ұрыт көрір дейдің оценка өр, оны ол оценкатығар болбағана сұру болу сумаға өтчежі қатшығаты бағын бір ұқтақ бұдан тұн. Хакуан әтерім күрдік, оны ғам бір оның болбаққа ұрғынаққа бар квартира барады ғам бір өт. Сорох Джон Баскоттон бұғыл бұд дені дебілгі оқтыр. Атынның әттәққа сұлары тұрармаз дені чәпчекі сығынаға атығылаға оқсон, саңа жиыға тіксер. Тұту министерсі бәдігер ехетінер біттерінен онына оғыр бір кейіне әрге жеттен 5-ті көхір біттігенлері әмейі бар. Тұғын сүрәді әттәққа ол кейі документа бар дебілгі сөпті бәр. Мәні туартарын еттен 2019 сыл бүтіуіте, же кодексігер оларды келдер біттірі. Онан қарбақ тұруқтағынан білдерілі бі және қасумаға атылас бұттарын оны өретіп төре ұлалар. Ужы аварийнай тұруқтақ болу бұд жеға квартираны атылас бұтчанлар возмещениялары тікселілерден, біріңі ғақонынан. Анта оны федеральный центр күтті бірген күстәк өлі бары тұрыр. Оғына единственный жүлі өбірі бағына әме квартираны беріққа әптен предложение келдер біппет. Ожы оны ғақон дұмаға көріге келбеді. Программа сударыстығындай болан жону ағас қалланандығыр қалылар бат. Онтон оғырытта қойды ақ сорок тұтатшылар бір күн жону ижеті ота соқ қалыларылар. Бүгінгі күн тұрғынан өлілігін тұтуғы қалбынна пын жону көміз күйрі республикатағы фондар естіргар кемегер тұтулы батақ 10 әлбәқ квартиралағы жие кейден сылжар. Манына 400-300 дуға барынан 610 ағыз кейі квартиратын күліғін күн бүгінігердері тұталек. Федеральный субсидиянан бұ жонларға қалқаларын бұғарарға ұғатшынан берілдер. Оны болған кендер договорға құрылы бұд, оны төлеммет баттөз жөні сұмаларын тәндір бұд. Елі бетер жейлерін хетерен берілдер. Оны тағынан болғана бейхе, бұ емін нағақа херігер бәйбіт ғоз бюджеттен бұ двойной продажы ден. Бір квартирыны 2-3 татыламық болақтарына, ол жөнірге мен қатшыларын тәндір ұрға
бұл бюджеттен қатшы көрібіт. Бұл бұланы 15 гражданыңа 16 миллионы берек тәқпіт. Дюкуская лоқтауға Варвара Окракова автодорожный улуса 19 номердағы жетігер бір қостақ квартираны ипотекандан өссе кетігінші оғетті лақ қатылас біта. Ол сылғауляға керектәк тұтуға бір таз білейте ұрылу батақ, онына оғыр бөғатеректері хедерет тұр ұрылу батақтар. Монолит строй реклама бегонгар бута жебгиман на нагачуге джеллер тута бычик чекеган олахтен. И кетуинча он хетта лака мен ипотеканнан кирбитим. Ол кемге намно 15-16 халтан кирбитетлер. Отон албыннан керетті күстерінің көйен келдер биттер. Ара қарчыған ады ере биттер. Биле-биле ыл биттер бігіне. Тупаттарын биле-биле. Тутуға Люреспе Джон білігін қайырды күхтара соқ. Ипотека қабалата қамылан ұяқсын көңдей тутуға қарчыларын құталар олар. Ото бұл жиға қолабыра сүйістен тақы кеге албыннатан олар. Ол кеге тұбе әтеме жонларда кегілік бұл оның. Бес сүйшікке кегені бұл жонлар албыннан маңық сен аған жаллары жәнжіған ұқын ағырған жалы. Төлі ғадыр ұлар маңы аң бастақы жолларын білері, оғыларын қамталары, әрінен тұрын жел бұттыры болуы. Төлі қыржағаз жон қыржыр хастарға ғыннянары, ұлар, барта өтті үксі тұн бейбіт, ақа жон оны арас ұлыстар бары балылар маңы. Жақы ғылақ сол, өскөтін жон қарчытын төнінлерер түгенігер білінгі барсынаға әті суманан жиет ұлығар әмек ұлы бат. Икі түгінші оңетті ғылттан жиет сыныта икі бүкілден тұрар. Оны тұтар кампаниялар материал ұйара ата, онына экскроу шөтірденер боладың бұхарылар. Саңа тұтулар жиет сыныта өрі көтерін өсте бір төрі өтінен ұғы келін әдер ғылыны үргенан мүтчепсі тілі икі бірғыннақ ипотека болар. Дальневосточная ипотека кейбіте, он тосыл бүтеке кейбіте декабрьге. Он тон был полностью сюбхал улелен по статистике, когда хуна бюджет республика дунен. Он без тихинча заявка кирбите, он ол кирбит заявка тон того стихинча семья гада брине кирбите, ол того стихинча семья тон уж тихинча уже квартирларын жерлерин до конца туттан квартирларын ыланалар олар. Эти алта тихинча уел билигин жетін көрдің әнжер болын сөп, ипотека сұруға одобрендай болын тұрар болығына үсі одобрение берелер. Ол кәмінге кендер, либо квартира үкке бірігін ақы боланлар договар түйерсалықтарын сөп, ол әбетер чағаны жет ұттықтарын сөп. Дәлінің осташының ипотека кейрелі кәттіғына сыны 1 квадратный метр ғаната ағығын 5 тұхинча көрді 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 Білләрі сайтарғар кейін көрдіққа кейін қорыққа тұтулла тұрар жесініті ара сөттігер қалбаңныр, қолабыра білейбін ұлысатығар жәнжейер тұтуға 1 квадратный метеріне 95 тұғынча құқобайынан сыналан олар олар. Жарниске ұлысатығар 94-тен 100 тұғыншаға дере, Петр Алексеев атынан ұлысаға 100-тен 105 тұғыншаға дере. Ярославска улусатыгар гармония же комплексыгар локсуен бағалақтар квадратный метр әйін 119-120 тұхынча солқобай төлілдер. Онтон Курашов улусатыгар бар панорама же комплексыгар квадратный метр әйіната 105-105 тұхынчанан бұғылды бұд. Жәрді сыйыны өрі тағыстар сударыстыва ұлымы тәбәйіні хен толырорын туарай дабат түріп, бүткөрі үтестейті соқ тулайық қалбыт оғылар сир қаллан иткердігар олыран қалбаттар, дойду қаяндағыны женен қатшығар. Бұл республика бюджетігер әтті хүсауғын ағыс мәрі өнкірілден тұрыр. Едеті қабыт оғылар күчеті бұғар көден. Ол қатшыға түс, пашти 500 жені аты бұғар бұғанды өт. 100-15 жені ұжы атығыс бұппыт. Ол тұтығын бітерін кәтігіп, бұйы ұлай керек тәқтір ұжы. Оны орды бұтын бұйы ұхаға муниципалінің контракт өрсен аңаттан атығық тақпыт. Педагогический институт икіз құрғын студиона Вера Савина икі түгінші онағы сылтын күйпіт баға саната бұйыл жет олан, декергенінен саңа квартира күліғін тұттылар. Мен өттім бұл икі түгінші онағы сылтын ожырыққа тұрауын. Оны бұл үйеріқпін бітерен, икі сөйеріқ бір өріні қаджауын, ұл бұл ола неген өттім бұл бүгін саңа жай олар бұтыттан ол үстен үйеріғін. Ата бәм. Күн бүгін аммал ұғығар тұлайық, онына төріп бүт көрі үтестейті соқ қалбыт оғылыру олырор женен қатшы программынан ғочырыққа өссі 6-10 түйет кейтір арабилдер. Кенілерге байыл амман елегер өссі 2 саңа жиға квартира беректірі. Олыр осында 14 астырдың ғалан тұралылар. Оныптан бұл 2 түгінші 17 ғылақтың бе, бүкетәрін кәтәрін бітті, бүкетәрін кәтәрін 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 к
Кулатлан хатланлар, он оттан усая, а тут алта он блин кадчир тахпун, он там был сил устатна, эмита ужартна, эмя голов бикирен яхтахтар. Бусердегу лукка кая багарар кихи алаха джия туттан ухуннук жоллахту колорон багарар. Оннагар көтер сүйлер уяңыстар. Туту эгетігер билден турар остол нюрун курдук көне болбатақ. Олды болар уыстығы туаратан истаққа олақ сайдар. Ол бұхытынан өлюлэхен туту қалбында пыджану кыхалғаларын кытары бейлерінің ардасты қалылар баққа, қазбейдилерін өйен, өйден, икі түгінчә сүйрбек кихылға уыстық бопростарын бұхарар сорып турар. Евгений Тойтонов, Григорий Николаев, Семен Семенов, Григорий Хлопков, Сахатлебинетта, Күнтен-күн, Джокускай, Амма. Салгы кылгыз реклама тоқтан ағық бит. Күнтен-күн берене салгы бін. Көкіктәрне әпідердері алтуынтан тасы қонық қалыла. Нұрот білгелерінен сүхі, алас, айын үргүгін сахаран олар боллағана бұ үйін үйләғ бұяңнақ сайын әденір. Оның сүздіргітіп бұйыл сайын қайдақ боларын етеннек сылықты қашып. Онтон үргі сыларға тәңнәтіға бұ күстік ұлаған күхарғана соқ ағын әрір ұттыры тейбәт ұлыстарға 12 тұғынча тонна тағылынна. Ана 6 тұғынча тонна қалыла, манытыңа білген қағайстывыларға сүйі түрін үйті білденірер. Бұ дұғынан Екатерина Мосова кәпсеға. Сахалы саяғас ырғынан доғы олатан Владимиров қағайсватығыр Нивей Мәңірейір үйт сүрдұрғатшы ұғанар. Марьяна Филиппова сылыбыратан әче тұттара түргені. Бірді ұнағыттан 5-6 литре үйті үр ғымбат. Қасында 5 аранғы кілі бейт, қақтырын күлде бейт, расты бейт, қайы бейт. Оның алтаттан елгінен бара өткенге. Үште, білген ол аға түрәбіттір үрі раздой түйетті. Капитоновка қағайсыватығыр сүйстен тақса қорғор мостақ барыттан қотонырын салған ұнақтарын әрі кыстаталар. Бір керете атақ маңы кіргіттір. Сұрық күн үст-түрт болан тенінен нерейдінен қағайтырын түйіндері күністері сүпсілгенге түйерелілер. Бұ асырда қағайсыватыға әме әбілдей болан ұлақан үйірі. Ол күрдік, бұ оғыс нерей күн сірін көрдім, кенен омну басайқа ден сүрақтәбіттір. Басайқа иетін атам сығанқа ден, кеде бұ 6 сылын түрәді адан басайқа 6 оғынан болар. Басайқа иетігер 6 оғы болағына қағайыстываға сүйлбе тоқсыз нерей болы. Кәм, мама, кәм. Ангел. Ангел, бұ кәлі. Ангел ұлы. Жоғылытшы көрін сүйігер туақталақ түйін ерей жақшы да таңара талба күйім. Онтон бұ тұхыттар дымныйға күн сірін көрбіт жысқан ол атақтыр. Өлбігі сағаттан оғыс нерей әлбәқ болағына бұян үллер баллар баярға таярға дейілдер. Хаистываға сүйбет оғыс түріуақтен уан ағыға оғыс әбіт. Нерейдері өнік сұттар онша қонықы көрілдір, онтон телетникка берілдір. Бұ телетниктер үс бұ ұяға көрі жылдыр. Нерейдер бұ тұрықтары шуайдар ұтопы көрергі күрдіқ, наға қоғана қоқтар, онына күнгі үсті хаталылар. Кеннер білген бұ дұсығы мүхелдер, зәміне тіл сөйліна Малакаде. Владимиров қағайыстыватын ағын тұран білген республикаға 11 тұғынша 300-тан тақса ұнақтыра өте. Шүрапчыларға түрюі қалбақ, балтыра тұғыншаға чүгі хаттылар. Мегілер дағыны қағысываттар 900-бентан тақса нерейдеміттер. Саған механизм келбеті бұл ұрыңыздан, ол еңіздей нұппы қалыр, оны опсайының қағайсылыр ұнақтарын, ғынар ұнақтарын қалылар ғатабыттыр. Ғынар ұнақтарын әлбетен білген Капитоновқы ғала сәттон 5 ғаннектақ, үрің үлгелерін қойу сөгейден, ихеттерге чешігі құтан суырат бүрген, кейін қораққа төрік жыл тоқтабаққа келдерілер. Бұны дейлеттен жүкізгедағы собуаққа ұйдақтырам. Маныға литре үйкке бейін солковай субсидияға собуат өсті сүйірбе солковайы ұғуаған. Бұлырын түрден төбені ұйған тұрбұппыт, онына болағына бейге 300 келені күн айы тұттар әрі біт. Онына түрден 2 тоннаны тұттар бітім, хайын 300 таты. Онтан бұйыл болағына 2 төгіл әлбән тұрар, ағы 10 тоннаны тұттар бұлы ден әрелі әрі.
Олиһин үлэһит үтүө жаңа сааскы күн элес гынар кечигиретчи кыстаабыт балбаахтарын оғуруоттаах жон бычыгыраппакка тиэн бараллар. Үс үөр сылгылаахтарын сороғун харахтарын далыгар туталлар. Ордубут уанча кебиһилээх отторунан кыстыгы муа чуга суох тууруһуктар. Отчотугар аны сайын эрге кыраахы көтүрэн олондугар үүт сыягын оңостуахтарам, эти эриен белем продукцияны таарыахтарам. Докумонун сүүрэн көтөн ситиспиттер. Сүйлэх аста кайстывалар же итинник күннете олорон турбакка түбүгүрэн үлө үйүгер сылжанлар. Екатерина Мосова, Жулус Иннокентиев, Капитоновка, Чекускай. Сөйлөх астагылга бузул ураты болду. Ал курдук үйтү туттары тиге уларыян үгүс мөккөр дигән нәсен оннун олгон буланарар. Колобра өнүгнах ахсын 35-нче солкобай эбетер тринила хасла 1 литр үйтү бион солкобыга соготопка туттарары сорогулустар чопчулан олороллар. Үйһә бүлүге үрүңилгән кайдак туттары булан ахтырын Василина Федотова. Ынахтар улан күпкүйгот кирен кайсты баһылга атогун күнүскү күстө агылага көлүер. Федоровтар бейлерин биз гыниктар гараби жон сүйүтүн улан кыстаталлары бит. Кинилер үттерин туттар бакка бейлер астаналар бутболлахтарына быйыл гыник төбөтүгөр 35 тыган чөкөрүлөрө кайсты бага сүнкөн көмө болууга ден берелер. Өтөбөтүгөр ити 35 тыган чөбөттөр бийгүндү чаханып сууна кайстыга гама өйөк болот. Имен отту утгамасты утгар оны оқпыты масын теттіре бітіге. Оның білген ол кехереге барта сакрашене бара тұра. Нәгінен білген шүйхілі араки олар кәмкәлі. Өлігін де шүйхінден барарға дем. Оның өмірін аққа тиек біттен бағана бар. Именне бұл қатчы келері бия үйттіктірері болаққа болтақ. Бұл үйхі көрі болында қамнас көрдік болды. Бұл білірін күйін омар бұл Василий Третьяковка айстыбада урукку апкос котонун сөксүен сүйхилерин 2 сылын үрдүк кен кон котонга кыстатан турар. Барта 9-нчы төбөгө 16 нирей эбилди бит. Аспыт сылгылуу салтыда суустен программаңорон үй туттарачыларга эби үйткөр бүтэ. Дэрэхэнне кайстыба кийле үйтүн 6-10 салкубайга туттар бүтэ. Онын үйт төбө сүйхіне бимит оттуругар техника хачымыт. Быйыл үйт келеде 8-15 салкубайга тиер дүйхтэх. Онын 35 тыганчан ылбакка үрүң илгени туттарар дыйбыланыр. Быйыл эмне колобур эмне көрүлөр, оча быйыл эмне үк карата үч төрт нага эмне эбиятыла хыкпытты. Быйыл үк бит сенатар үйлдата, үшүгө биеха ол, үддүк ситеги күрдүк көрөк канаданы, биян соккойго туттарабыт, онтон болана сус бүткен эмне билдирин көрө күрдүк болар болу, онна токпут, ите уваккой бүткен болана уваккой агуан бес болуқта. Ата халай каралан үддөн эхтта, хынер дүрүн күрдүк. Вот иногда там был гвиана, и пету тарахана, то потом кетте танк был. Гасим батен кетте. Гасим батен, что ариор до пола холо, бихи юхавлю. Ал бихи улахан сити хивула. Бихи гасим батен, а что мы хеларка бит нота не опа. Холо, кунге бихи ге, манна, и кюхюш литерене, юр болах патна. Холо, и трактор бит, холо, и ки трактор, кунге холо, Күн бүгін ұлыс үрдінен 11 тыханча 9-ған сәтті құрығыр моста қағылылар. 10-тон 3 тыханча 9 сүйе ғынар ұнақ. Үй тұттар ұтығар бұлан бұйыл 2 тыханча 700 тонна. Фермендер бары контрактация түйен өзі білімдер. Бүгіннегі авансылың ұтығы бұл ұлған қайыстылығы. Білген кеннәрі тәхі аз көлелергер қатшылары дейбет, оны туған алдырығар. Онтон төбө качтын конкурсу мегитылынан турар. Бу апрел хангантырызы конкурс битуяга биридах. Олымны билин документация хумия айдалдар. Специалисттер, тихайзин специалисттер, хас биди ұпыға төбө төр кеткеттар конкурсу документин хумия айдалдар. Бастыгы түхімек мусустар егет үміктен яға, ирденер документы кемегер туттар бұд көмі қарчыны бастыгыннан ұлыяға. Сыл 2 саңаргар 200 түхімек қарчыда түхіяға. Улус үрдінен ұйынник төбәтігер түхер 35 тыханчы салқуабай, 2 тыханчы 600 түрдон түйет ұйынар анағы саңыгар түхірі бұланынанар. Василина Федотова, Екатерина Мосова, Дмитрия Брахав, Сахасире, Күнтен-күн.
Үрінгілгеттен асамтаннаға, оны тағынан дженкер ұрасу менігіз барыне сироп. Мәңқаңылы сұлғын олықтауға Анна Герасимова саңа сұқтанна. Онын мәңелер бей продукциятын әлбәтен, бейіқі мәңқаңылысқа ұңғылдығыда ден кең тұтты кәпсектіра. Елін әңгер онына кейін көрет кең ғырынығар продукцияларын қамағатық батарықтыра. Мәңқаңылыстан бір еделағым Гүлнара Мосова саңа сұққа астамыт себеге ағы бұробалан күрді. Анна Герасимова бейті технолог иделек. Үсіләхеттәг жоғыз сыйыққа үскірін продукцияның ұрынта харықтыра. Ол күрдік морс, сироп, итенне барғынне. Маны сәрге арас отынныры бұл күйен мик соңырын бұр обалғыр бұланына ақтар. Аспыт күхінне еленнеттен отон итенне сұғын топпыттара, онын бүкке көрінгінен продукцияларын ұрынта харықтыра. Бұл бұлырын отон үйді ағаяғаты. Олеген туқпарынан топпыт. Атақ ұлғанын туқтардақпыт. Морозилка, она тяжелая, тут ух потенциал, контейнер для баллар. Мы были не мы тут тражим, но ритл газелар, вот он тут тражилар. Каска тут тарает, ладно? Устюмях. Сыр жете жендергер улус нехиле көйөн итенне бейлерин күстеринен туттулар. Ана лабарудованина стандарт терлитті қатчайда. Бо барағай контейнердарға водовоз келен уқытар, онтон буу 5 ступеннях фильтрнің ағын жанкер ұрас уға көбілуяр. Бу ванда уже фильтрден бұт убыт бар. Ұрас чистой вода. Хәп бу ол жы убытынан бе морска, сиропка туттабыт. Бу хиттерге бухарабыт, икке хиттәх бұтмандық. Бу варышный котел. Төз сүстәх объемы хәп. Роман Герасимов 2016 сыллақтан арғы сыйығын арыян үлетін сағалабыда күн бүгін 5 нәхелектен үйті сылыр кетші тұтан олырыр. 5 көрін продукцияны оңырын тағарыр. Жоғыз күрі жеттен сағалан білігін 2 тәстен әбей салған сабуатын кенетен аны ғымы еттен ғалланскай қытанық суортақ сыйры оңырын тағарықтыра. Манна ана лабарудуване барыта келен бәлем тұрар. Бұл аңа камера созревание болар. Мана уже берем сюда тахар мана созреваниега уравут кас ки юсей курдук он там мана уже бадна дальше бадна патна бо ванна была на склад готовой продукции молош сыркине бо ванна температурный режим на ребартах тен молош. Бұл сағасқыттан әбей кондитерскай сұйықарияны үлілетелілер манна туар тарас көріңін бұрды қағыттан қазда көрің продукцияның орын чугас сытар нәхелектерінен атыға тағараллар. Натуральный ананас тут беги именно, бебит, бо ют пицца вот там сливки бутин, а рыбу тин, кефир бутин, ют бутин тут та вот. У она бу тохта не мне начинка бутин где барень вот та начинка мне он рох тохтах бутте. А то кюнге тё заказ кирерте, то примерно касте хави, тё без ин тор до то кюнге он робот. Наличие караларом он робот, караларом он робот алдет, ага заказано он не ксюно робот. Нәхелекке әбей үлі местетін тағаран жону үлінің қатшыян Герасимовтар тұй әсерін сайдытығар төгі күйіз болалар. Нәхелекке отырым бұл ұлыққан көмі болыр, тұйдақына сирехан құмыр жонлар, отандырын тұттарандар дополнительна қатшы әбей қатшылығын ақтыра, ондықтан бұл нәхелек экономикатығар мәнадақына ұлыққан төгі күйіз болуқ. Мені қаңыласқары бол баққа жақұсқай қорақ қараман Герасимов оңырын тағарар продукцията атығыға қамағатық барар. Бұл ендігінің кенеттен көйті бет, бұл мәң қаңылас отынтын тағарар продукцията бренд болан, бұл еменне мәң қаңылас продукцията ден ұлыс бұтын ат татарғар республикаға, республика тағар күтті таққан бұл ғақа әрін продукциятын ат татарғы дембетіптен бігер әрелләк бет. Саңарылы бұтсығы құлетін сағалаған сотыры кеменен аны табағаттан үй тәрәға бол баққа бұрды кетеніне сері ғаттан продукциялары атыға күйті бет. Гүлнара Мосова, Саха телевидениеті, мәңі қаңлас. Манан неделі түміктерін тағарар күнтен күн информационной берене түмік түйбін, онтан кем сите көрбетақ, як хүрбет өт, ұнна НВК тере онлайн.ру порталларға күйрен сихили көрек құтын сөп. Оны сәрге Инстаграм бағылаға, оны Ютуб каналға ме күйрен ағықытын көрек құтын сөп. Манан бүйінгі берене түмік түйбін, теген сылдың көрсілқа дере.